Here we have our bitter leaf, dry bitter leaf, salt. And here we have our groundnut salt that we have to blend later. Salut les gars, bienvenue une fois de plus sur ma chaîne YouTube Modern Student TV. Aujourd'hui, nous allons faire du ndolé. Et là, je vais vous présenter comment je fais mon ndolé. J'ai besoin des arachides. Là, j'ai déjà les arachides bouillies. So I'm going to prepare ndolé today. And here, I've already boiled my groundnut. I will need some crayfish. J'aurai besoin des crevettes. Mon ndolé déjà lavé, qui était de l'ndolé sec. So this is our bitter leaf and it was a dry bitter leaf I've already washed. I've steamed it again and boiled. There we have. We need our onion. Là nous avons besoin des oignons, du poireau, du ginger, de la viande qui est déjà au feu en train de cuire. Du sel, ma boîte de sel que vous connaissez tous. Nous avons aussi besoin du ail, so we also need our garlic that I have to grind, and I also have to grind my groundnut. We also need our maggi. Nous avons aussi besoin du cube et aussi du ail, du poivre blanc que je n'ai pas encore mis ici et du poivre noir, juste un peu de poivre noir. Là, nous allons commencer par écraser nos arachides. So we have to start by blending our groundnuts. So now I finished grinding my groundnut. Now put it on the fire. Là j'ai fini d'écraser mes arachides. Et c'est déjà au feu. Ça ne doit pas mettre long puisque j'ai d'abord préparé les arachides avant de l'écraser. So as you notice, I've already cooked the groundnut before I grind it. So I just have to leave it just for some few minutes in the fire before I put the other things. Nous allons mettre la viande. Là, nous allons mettre nos crevettes écrasées. Regarde, on craint notre fiche.
Nous allons mettre notre sel, verse du poudre d'Arasot. Our Maggi aussi. Now we have to pass to the last step. Notre ondoulé est déjà prête. Là, nous allons faire frire nos oignons et mettre de l'huile dans l'ondoulé. So now we have to put our oil in the ondoulé and fry our onion with the oil. Don't forget we did not put any oil inside the bitter leaf. N'oubliez pas que nous n'avions pas mis de l'huile dans l'ondoulé avant.